Ya ko maparri ko atu tunglinom mo kareso ko no maparci di dalim pung Allah Ta'ala memang mipatan tu dali aja mulai maria weh aja tu mita mapat dilat dari irimu walaupun ko dino iya ya ko nampi ko lasa aja mau paturno yang penting mah kuraga ko illa udokuri pung Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aja paratu ipat di upanna napat di aja lalu ni paratu upanna na susah ko puli saliwang aja mu palaba iya ko puli lalangi aku ragena sebab sipa asak barakan digaga mawata ko pung Allah Ta'ala melurang magampang aja to tasapa gampang ko pung Allah Ta'ala melurang mawatang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matihil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Summa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa asiruz zikra hazimil lazzati. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasulihil karim wa nahnu ala zalika minasyahidin. Jamaah subuh yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasabarang simata ipan nannunganna tanra syukur katanan ya papuji simatata lori pong Allah Subhanahu wa Ta'ala nasabari na tuntungi materu ilalanna atutung lino taye gangkanna tori makina konro ilalanna titerima japuna upanna na decing manana ladaki wilayfi ya malana ladaki palabai la yu'minu adukum dena suku tapana taside umma sal ayyakuna hawau tabang bimaji tabihi ikones sangi decing napahangi napudecing napalaba bawangi utamanya kaki si pulung ye untuk si paringarang kuilalan na korangi wazakir fa inna zikra ya tanfaul mu'mini yaitu si paringarangi manasa gunana di sisi ini di tau matapai lauri pong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi napanasa ni pong Allah Ta'ala makiguna. Jadi kono makiguna menurut agamata ni palabak bawang tu termasuk matapan ni tapi dia pun tu nasuku tepat. Ya. Narima konan angkata bawa si puluh-puluh ye termasuk ni ilolong apa piricin pong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Depi gaga iro irampengeng iro ai mungkin dia naga malindu risiseta tapi angkata malada natanga pong Allah Subhanahu wa Ta'ala gongkana tau matu maling ri agama na paturungi pong Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aga kigunana si paringarangange nomor sidi nasabatannya ki malaikat tanah itu ki nabi yako takut kamu pamarisu itas salai mungkin pedek lo sepedek lawan ni kurang yang kedua tu lima bele itu ibalisi boleh paragandana nomor telu tu lima cajiwi ilolongan irono pong Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi masalah ya sabak mope ku kanjana sempajata digagawat tu talilu suku sempajat sunata
Sakat ta umarata. Iya na de talolongan iro ng pong Allah subhanahu wa ta'ala. Tatai pasiriking dosa si bawa amala esurimundi. Ya. Tapi yo ko lolongan iro ng pong Allah subhanahu wa ta'ala insyaallah ya. De itu ni pasilolongan. Iza habballahu abadan la yadurru zambu dia ko lolongan iro ng pong Allah subhanahu wa ta'ala. De ni pasilolongan dosa ta si bawa amala tasurimundi. Tapi di na gampang ilulungan mapakir. Ya. Nomor sidi, komelo kilolongan iro, ajak na pajay kapisali. Ajak na pajay rana-rana atutungat ta. Siya gani jiro umru tapi kutiba tita pakiunay. Kira-kira siya gapi, pekutiba tita mangantay. Ya. Jadi dia na silolo na iro atutong linota. Yang kedua, untuk lolongan ni, serikom mengi to di makasing ya bujuna katata. Ipiga-piga iwi baca korata. Jadi kudina paja tulingar radina paja to rimeng kalinga makada tapi piga iwi baca Quran tak ko makan jatuh kan je ya betul baca-baca Quran ni. Just tahu mah pidato si makara tapi piga iwi baca Quran. Ya. Na sabai roti kadang maboko, kadang asampo bahkan kadang lepat. Na de gaga dosa na pasilinar. Atan na pong Allah Ta'ala kutulian kay tapai dalang digaga. Jadi itu nang kata mapangkau kat dosa ya kudina sampo tapat na masuci sang itu. Digaga dosa na pagod tapa itu. Sebab mitawi. Jadi panan ang kasalaman maka kanja salana wading iceng-icengan ri tapa. Taliwa wah lapai. Serikom mangi nato di makanja tapa na ya tahu dari pong Allah Ta'ala kami dua mitu bapa pasal nomor sidi sikrul mauta ajak lalu talupai amatingannya cak nyiding ke kue hadir di sakarida api ketua riwing aja na juluk na riwit tagasona cak nomor dua watil Quran ya koto dimakanya ni paringarang lauri amatingannya natuli baca-baca dan pong Allah subhanahu wa ta'ala insyaallah. Yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli sabbit fil hayati dunya wa fil akhirah. Pong Allah ta'ala natu pujiki, pong Allah ta'ala natu tuntungi matarugang kana. Nadapi sik di batu. Nadeletta na mangolori sisi na aga na podangi malaikat yakrahul mautah. Mitau ko tumati tapi belono. Wa nakrahu de na pasiruntu ko pong Allah Ta'ala pada malada na kita orang. Masa atau. Ya. Iya nai pada malada ya kuragai lalana tutu ngedinota. Riwat tu de na pa na tolisu mancaji tanah. Na sabaya tu distongan na tanam ije panyawa. Tanam. Makanya pertama-tama ko mati itu teh tapatanay saparang kunrimun lemak. Sini nama sabihan kadere tanaporo mana pong Allah subhanahu wa ta'ala ya. Si mata na cino-cino kita sa pamasin na ni akamasina na to salama li suri kampo tungat-tungat ta na saba iya lino lipal-lipangan ya. Makanya kung bicara ki masalah pengajian ya. Innal malaikata la datang. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ajak ni tohali bil ilmi ini gini kita tulima Cina ya tuda meringkalingan na mau mani Indonesia ngero melohi pudangi itu leng katu malaikat mak dapat milau doang ripong Allah Ta'ala ipung agak kurang kuat tepak ganakan ni tak dampangan atas salana tatari malam pusini nama di Cina. Gangkana
nasabar ni rolong riwan po Allah Ta'ala. Jadi itu kong kata melo pengajian na itay makada ya mo pala inade de panasuku tepat na. Ya. Kabe satu kuma pengajian kita nak kadai lokal mi. Tanya polis saliu made. De panaruntu makada nomor 2 mi atu na poda tahu. Nomor sidiwi angkata tudam matu maling irampi-rampingan adanna pong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adanna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kau di mau repahagan agama ya. Untuk pak biasa ya lita. Al khairu adatun. Ia dicingi pak biasa paliwi. Ya. Gangkana salah. Bisakah boleh mengikuti pengajian tanahnya macarama. Saliwa mupi masigi pakangkan itu dosa kada cobaan na wisang ihanu macarama di ulo tabayangkan dia baru ya moro inilah rahasianya agama ya padahal pada ipahan ya iya ko anu de gaga waselit na kuy po aday ulawang mamakoy salay mananay. Ya. Karena moro ka pang ya macarama madarito na po tayo makor pa makanya-kanya haya wang kali ngacaramay tapi masuwi tawo na kada coba wisang imirong ka macarama de ulo. De aga baru yang kali turi sapa baru mo malongnya de tono le perising. Inilah masalahnya Pak. Ya. Sini nama sabing kedere. Pada masa kuricoy kupure mato doro tayro juga kalau singka matasya. Magi nang kaya to bitasya di kibila kutuna kadade pasa makade yo kumati ka baja sengadi rutuk bimatasya. Ya. Sini nama sabing kedere. Untuk itulah makadakanange kafabil mauti waida. Memadai amatingang kurle ni pakai amatingang sebagai pengajar siseta insyaallah kan ikut ya kude panamakannya tasad di gara-gara pidato mi carama mi pakita kita ta paring kalingata takuragaiwi ta pancaji amatingang pengajar sisi teman apa iya kong kata ude panule pancaji amatingang pengajar sisena dito panasuku tepan. Ternyata madarimo pangka. Pak bisa ka kalau ka macarama matasya Allah kairu te si pulungi. Maka te pa ustaz si pulungi si pulu te korea boleh dino mataru jema-jemalin mataru cerita. Sementara kita matasya. Ya. Yeah. Dito na maja tapi dia na makanjak di Cina. Akhirnya na pangaruhi tayo macarita. Sinin na cara mana mapamulay loto matenge jama-jamalino macarita mataru. Dia na marigaga tapi angka marigagana. Iya ko matenge ipake pangajari leta alhamdulillah. Aga pangajana to mate. Iya kui tanga-tanga itau mati makanya sunakan itu terlalu kau kata panannya di aga na pudangi tamalasu. Isinin nama tamita yinga. Ia tu sirit na sumita muka tu joka-joka. Tudang. Ia makukui agam ni tanga nak madicik-dicing. Pacapuran nak tumu tanga aswewe. Tapi dia mulana tangan nak madicik-dicik i anakku alai pengajari sisi na amatingaku aja mutak kalupa sika ko itana ya iya ko yakai tau bete loi cemme aga na purangi isinin na mata mitayinga iwatuku magala ditutu ni cemika watuku mi anak-anak
pas suku-suku ni batemu pacing sudah tu nama pacilan rodi ku kota naiku pada pacing karena sebab rupa tahu man itu makokwe ia tahu tungan ngidi ni kakak samungi ka pacing ka isinin nama temite yenga dia pagamulih pada piri ati sebagai pengajari amati ngakui. Ia ko yakkai tau mate pura isam melo pawaluna agana podangki kafabil mauti waiza mamadai mati aku nasabari na pedi liwat tapak mu liwat tau mu pedi makanjak batimu makasih Allah ripong Allah Ta'ala mu pedi toba tita mo tu seret naso Dito na mega pakai ku tapi mak dupa-dupa yang lengu pakai lau butinge. Lengu pakai lau pasahe. Lengu pakai lau joka-joka. Lengu pakai lau ripalawang aku. Tangan nak maricik decing. Manengka manaha. Kaci mi ibu kuranga. Untuk lisuri amalmu barsah. Tarumanan dia tu pakai ku. Ya. Ya ko pura iwalung kadimuni bahwa nak mesijab. Palatut nak mesijab. Aja na masih nyawamu mita kak na ko mingerangi bolaku. Aja na masih nyawamu mita kak ko mingerangi hujaku. Aja na masih nyawamu mita kak ko mingerangi sini nak karisuku. Latu ikalak bonge ipasuru. Esum pololoku siji salaku. Ditutu nama kanjalat da bolaku tapi masagena. Itahan wakariswi. Meka jokang kamato utu ula-ula. Ya. Kubolaku. Rusbamo tuon diliu kasoro ompak angkalo malapang kuluku angkalo malibu waktu lamping ya ko mapanga ka maki pasaka ya ko macake ka masan tai tani sili sur salang mahkumi capurna ipasuru kari kalabo makai cika ia to ang kangului ia to waktu lamping ia to wape tamuala pagapangaja tanna puro ajak mangka mati palawangan na sebab ia mati palawangan yon roidatu na janji kipong Allah Ta'ala yastabsiruna bi ni'matin minallahi wa fadli wa anna Allah la udhi'u ajral mu'minin. Ya ko mati tawe mapamula ni. Iwiri pamasin ni akamasin sebab asana senangan. Ya di inalaca susah dengan syarat ajak lalu ki nang kamati palawangan. Kaya sa mati palawangan ya di na makanja paringaran na mati. Mukuki watak tanah mati kuki gara kuki lalandrulata. Yang penting makanjai paringarata na mati insyaallah. Di itu na temeto palawa. Namo to okko kasaro pitulanti ia na di na makanja paringarata na mati. Ia na ruyasan mati palawan. Untuk lolongan ni mati tungat-tungan ni dia na tu mati palawan. As-salatu miftahu kulli khair. Sempajangi Pak Goncina. Dicingi termasuk Pak Goncina. Dicina ilalana amatingan husnul khotimah. Makanya ipahat tungan-tungan isatna sempajangi. Aga isatna sempajangi. Salatu zikri isatna sempajangi. Paringar ramadeci
Makanya ia ku pas sempaja mate makanja tu paringaran. Ya di panang kau runtuk di sebilan segenigan atau kuyawan ingat ku lepu di panang kau runtuk pas sempaja di makanja matingan menurut pakitaku. Menurut Allah Subhanahu wa taala Allah alam. Ditu panang kau runtuk tau dina sempaja hari tau dina makanja sempajana makanja amatingan di panang kau runtuk. Ya. Makanya ilalan na tutu galino taye. Carana siama ama ki masumpulolo. Siama ama ki mabadibola, siama ama ki masih salang. Termasuk sarsidi ya dingin samari na makanja amatingata. Yang kedua tu di anrang-rangan ni tahu na puriu pong Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dito ni orang isi baci tahu di na puriu pong Allah taala pi anrang-rangan ni. Ya. Si dicontoh engka kampo puli undi macarama, meru-seru suka lokor macarama. Agana punanga penitewe nabi cika. Lau sapa yaro tulik bangi purakur daku. Kegila yaro tulik bangi purakwe. Makanya yang kadina kada itarungkui Pak Ustaz. Kedua ni pertama pawunui dia mundi dia sakada mati kemaga. Wah. Allah, mana lepak nak kada lepak tu. Aga pasabaran nak kada pergaulan. Kakanya pasal sisan na nalajak bak di sisa gaga silat daki. Muji mas sempajangi kabat dito nak dipetan maka dia sempaja tapi irite kalakun. Makanya perintah agama ta ya ayyuhalladzina amanu taqullah wa kunu ma'as-shadiqin. Tu di anrang-rangan je tau mitai sunalangi. Ya. Contoh kedua ke sahabatku Pak. Maka ka angka je keriba. Kaya biasa rajin masam pajak birjama. Idi gari aga mendari bak dia kage tahu bang. Nak kada iya memang tapi na cerita tay mah kada dia je nak kena runtu sahabat nak kada mau wajib masam pajangi pajak itu. Tidak Pak. Maka dia pahang katana. Piku ya sana kada. Aga je to lama sampaja. Dia to lilu tu. To tilo mak berjama. Pede mapari atu-atu nginampi sikit lah sapaja isisan ni. Inilah. Kode ni pahat tu Pak. Kode pa ni runtu sangi apa si mate. Karena pun Allah Ta'ala. Berarti sampajana melo mi madece kulinona. Padahal anak-anak mupi ni paringarangki wala tahinu. Ya ko mapariko. Atutung linom mo karesomuk ko na maparci dim dalim mo. Pung Allah Ta'ala memang mipatan tu dalim. Aja mulai Maria weh. Aja tu minta mapat dilat dari alimu. Walaupun ko dino iya. Ya ko nampi ko lasa. Aja mau paturno. Yang penting mah kuraga ko. Illa udokuri pong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ajam paratu ipat di upan na pat di aja lalu ni paratu upan na susah. Ko puli saliwang ajam palaba iya ko puli lalangi aku ragena sebab sipa asa barakan. Digaga mawata ko pong Allah Ta'ala melurang magampang. Aja to tasapa gampang ko pong Allah Ta'ala melurang mawatang. Itu kuncinya. Ya. Wa antamul allawna in kuntum mu'minin. Ya ko makanja mi batemu pokok ipasuran pong Allah Ta'ala. Malada ko manini matika. Nini ripapisangkan pong Allah Ta'ala. Malungi-lungi kurang pataraka ko pong Allah Ta'ala suri mundi. Matan ripik makasih pelik buana. Dina to kasih si bawang. Dina to malasa bawang. Angka mana pi akatana pong Allah Ta'ala. Sebagai ujian. Makanya sa kumigay waramparang.
Tapi idapi ni kapesa ale makara kasih sikak ko mati ka. Makanja sa ko ti madisingi idapi na gepahang makara takko mati kama ka napaka marasa. Ya. Makanja sa ko malampisu ki. Tapi mak baraka mo ka atutu ngalinuta. Di na magampang, di na mawatang agamay. Ya ko tapahami amulangan na tapahangnya sebenarnya. Ya. Sinin na masabing kadire. Justru papahangi makaraka maka belad ako tu. Berarti selama ye lengi akatamu makasya lori pong Allah subhanahu wa ta'ala. Ya. Macipi-cipi midalikmu nampi to kula asa kadaka nasang gaji ne bali manite tu. Coba na kapit-pitir na taro ni malasa ko basaganami at tutong linoy ang kayiwang. Ya. Oh, di na pahangeli na tamilo ikidupun. Itulah rahasianya hidup dia na di tapahang atu tungalinoy. Masusaki kumeloki mati. Tanapuro mana pong Allah subhanahu wa ta'ala. Si mata na tuntung ilalan na tutungalino tayo. Gangkan na isas. Mak dupa-dupang iruntu. Mak dupa-dupang irasakan. Tapi insyaAllah memang ipah ad-dunya ma'dunatun ia tulinu pa'unro bermasalah memang mi. Ujian memang mi. Ma'lunun ma'piha. Ya kotia ki uji pole ripong Allah Ta'ala. Mati ni jolo. Tukun Cina. Ya koelota melo. Tapatongan mati ni jolo. Ia buku meki menyamang jadi adalah cai susah. Insyaallah mati ni jolo dengan syarat wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aja lalu tamati. Kodi natu salat tungat-tungan na sebab dina na jaji tuli sumat pedicing. Aga pura ipugo ia tu menitu maka ia usiruntu. Dengan syarat tupag. Kan itu papasan atau pandita apa? Ya kode boleh pegai sahabatmu, kurangi balimu. Ya. Ya kode namun lepas sangka-sangka betimu makasiyeng tundru-tundru ini tu bae. Makanjap pa, kumat tundru-tundru ki makasiyeng nasawa magalak mopi. Natutuba matadu. Ya, innallaha yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Napuji pun Allah Ta'ala tau tobat tungat-tungangnya gangkana nulle ni pera aga purna tubakan ilalana atas salan. Ya. Sini nama sabe untuk itulah kesimpulannya mumpun na pindrang mo pipong Allah subhanahu wa ta'ala sunga. Ya. Para deki gaga misangkar kipak gangkana ya kasya kana nempuat tema kanai. Mata pawariala ni jewi tapa ustaz dakwai. Aja na takara mata pawariala ya na malulumu pak je wata pawariala kasih. Aga mi kalebi aku puji tu ya tapa aku. Ala tapa na gata lai puji. Mako paro je ila na pahangya game. Ya. Lenya niya ropo-ropo ilalan natita. Apa ya kore na koro irita ita magarata wadingi galisa irita ita mega na de di wadingi masumpa. Tapi ya ko melo ki masagena ilalan na tutong alino tay masagena pinadita toto wiri warak akuraga mani bawang tatarime si bawa madecing. Dene tarima bawang makuraga si bawa madecing. Kuya na rin napatan tu pong Allah Ta'ala. Tarima ni si bawa madicing. Salaman itu. Ya. Makanya yero agama dua pak dia na melo sila pesang itu. Asi sumpungan ngelori parata. Rupa tahu hablum minanas. Wa hablum minallah. Coba asi sumpungan lori pong upan na nasi dimikepang itu gagah. Dia na makanya. Ya. Mo ustaz ki, mo aga ki, mo kiai ki. Upan na megalahad balita.
Di makari po nga Allah Ta'ala di panamakanja iya tu kake. Makotoro iya kong katau maka basa maka kanja si sumpungan na roy para na rupa tau. Maka jadi kepasingar na tapi iya di na makanja pakaswet talari po nga Allah Ta'ala ke pato pa iya tu. Makanya tu lima tato ngapa itu dua itu. Engkau tahu makanya sampai jana kuma parri tayo mo di melon si Juka dito. Nya kolay buting nang katawano na sa kurumulo iko na jalo ka di on rotawe di na ko agamay sama kadaka pada ki tanami ibantu ipancajitaw ipakkinyawa sininna si posang yapune kodino gang kamana miri waktu dina nak galagana pasaupan na galaga maka dewaran parata pacapurna tugursu. Ya, inilah agama. Sini nama sabing kiri ialah katanya sari komangi ajak napaja tumaring kalinga. Al alimu aminullah fil ard. Naya tahu makasing pahan na pasabar pakitanna paring kalinganna apa tiron na pong Allah Subhanahu wa taala. Tahu ya tateri pole di pong Allah taala. Tahu salama lalandriulanna. Tahu salama. Makanya lana kurangi kul hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lam dina pada tahu tu lima guru nasabari na pahang tahu tari maring kadingay na pakigunay si bawa tahu mapatu tampang rigo ang kana dina pakigunay akalan na ya. Sini na masabing kadere disuka pe menangnya ko masalah makariron anak itu ribang yeron. Wahku tanange nak kadi itu Pak Ustaz tungan-tungan na 10 na 7 na pala. Itu nana itu. Iya ko meluji tapi lepai pergaulan na gangkana makotu. Luar biasa kasih. Tanna poro mana ituntu pe mapore di pongala ta'ala tapi iwatunna lepai pa Ustaz watunna pura pawunu toliala sara pikui carana nama dicipi mengiana na iswa termasuk aset diji gaga marmusa di buku-buku mengkalingi kok bang ya terbayangkan napa 10 juz jadi madelo ju pandang ai ya moro pergaulanna nagatta si rantai na taweruntuk ke polisi. Ini Pak. Tanya ilmu nundi, tanya perisangi magai. Gang kami ulunna, denang kanalat tu pailala gang kana gampala dan nanti pengar. Makanya Pak, ya kong kata madece alhamdulillah. Tapi aga dita bicara di lihat saja nanti madeci tungamu galatu pacapurna. Deci pagayanu. Alhamdulillah. Kanjak pagayanu alhamdulillah lebih panak na yanu alhamdulillah tapi lihat saja nanti tai kare mako sinapadoy po nga Allah Ta'ala idi mitu makada dito nang kanatuntong po nga Allah Ta'ala tanan tu pagok pangkaw kang yana sabarin din ka maasaba kami hasanatin faminallah sininna dicing kumaning pulikumanan mi po nga Allah Ta'ala wa ma asabaka min sayyi'atin fi nafsika wa nasabari masussa masumpa lappa mi due sipa asa barakan nan ni askuruka iye iramu tapae nang 70 pa ternyata kesimpulanna dua mi ipake ku sipata madece ni tepata al imanu nisfan fanisbus fi sukri wanisbus fi sab si di pole rasa barakange pole si di pole rasa kurukange upanna nito na may lapai dua sipa walaupun tanya ki nabi tanya to ki malaika insyaallah talulungan ni tuman nanungang tanabali amatingan mungkin ia nakapang ada dasi peringarama kepada upelatukan tanapuro mana napa barakai pong Allah Subhanahu wa taala yang karena insyaallah mencaji pak daga-daga ilan tanapuro mana angkata ada pudampuga taye napa barakai pong Allah Subhanahu wa taala tanapuro mana napa kapelang na para apala bato pun mencaji dan persisi tamanang sebagai
tahu melodi desi. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.